Hafoin tama iha tinan foun 2024, husi fulan Janeiru to'o Jullu tinan ne'e, Komandu Munisípiu Dili rejistu kazu krime hamutuk 1119. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hato'o informasaun hirak ne'e ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Dili, tersa-feira, loron 30 fulan Jullu tinan 2024. Komandante Orlando informa, totál asidente tráfegu ne'ebé akontese iha fulan Juñu tinan ne'e hamutuk 109, no husi númeru ne'e, kazu rua mak prosesu ona iha Ministériu Públiku, tanba rezulta ema mate, enkuantu seluk ne'e rezolve iha família, no balun sei prosesu la'o hela. Aleinde ne'e, Komandu Munisípiu Dili mós rejistu kazu krime husi fulan Janeiru to'o ohin loron, hamutuk 1119. Asidente tráfiku iha fulan Juñu nia laran. Ita bele haree katak totál kazu ne'ebé maka mosu iha fulan Juñu nia laran ne'e hamutuk 119 kazus ne'e ba asidente tráfiku. Agora, ninia prosesu, iha kazu rua maka ita prosesu ba iha Ministériu Públiku tanba ne'e asidente fatál, ema mate. Ne'e ita prosesu ba Ministériu Públiku. Agora, rezolve familiár ne'e hamutuk kazu 59 kazus. Ne'e rezolve familiár. Agora, sei prosesu hela, sei prosesu ne'ebé mak la'o hela, ne'e hamutuk 58 kazus. Ne'e mak agora sei prosesu hela. Agora, iha fulan Jullu, totál asidente ne'ebé mak mosu ne'e hamutuk 84 kazus. Iha 84 kazus ne'e, kazu tolu maka prosesu ona ba Ministériu Públiku. Ne'e ita bele dehan katak asidente fatál. Ne'e ita prosesu ba iha Ministériu Públiku. Agora, rezolve familiár nian maka hamutuk iha 40 kazus. Agora, sei prosesu hela ne'e maka iha 41 kazus. Ne'e mak sei prosesu hela. Totál kazu sira hotu ne'ebé maka iha kazu krime ninian, ita levál ba kazu krime ninian ne'ebé maka hahú kedas husi Janeiru mai to'o ohin loron ne'e, totál kazu ne'e hamutuk 1119 kazus. Ne'e hahú Janeiru mai to'o agora. Ida-ne'e maka Komandu Munisípiu Dili rejista durante halo operasaun kona-ba asidente ninian, i depois kona-ba krime ninian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.